Os yn brofi gwir y ramant y cwpan, yna Parc y Pandi o'r lle i fod, a'r cymdogion agosa Pont y Pŵl yn ymweld. Darren Hughes, dyna ni, Andrews lawr i Hodge. A Pwler i fewn yn syth i geisio atal ysgarmes symudol na rhag gael trad Dani. Y nawr mae'n gyrru mlaen yn ara deg ac yn codi'n Carlam. At y llinell Cais, Cais cynta'r gêm. O'r lein, o'r elfen osod. Arbennig a phwy sydd wedi gael e, ond y capten. Ledbetter, oedd Matthews wedi galw amdani. No hand, don't touch that. Hyfryd, gan Ieuan Jones, a Trowbridge yn derbyn. Wel, beth am y gic bach yna gan yr wythwr. A dyna'r Cais sydd heb os yn mynd a cross keys drwodd i y rownd gynderfynol i'r Cwpan Cenedlaethol. Dim ond un tîm oedd yn ddi ar y parc yng Nghaerfyrddin ar ymwelwyr oedd rheini. Oedd ddim quite yn walk in the park i Dale Stuckey, ond yr asgellwr yn dangos i sgiliau pêl droed i groesi am y cais cyntaf ar ôl 12 munud yn unig. Ar ôl Stuckey yn ei chanol i 6 munud yn ddiweddarach hefyd. Yn derbyn y gic fan hyn ar yr asgell ac yn cadw i ben a bant a fe. Digon o sgiliau hefyd cyn creu'r cais ar blat i'r cefnwr Gary Williams. Gwaith hawdd i Williams a pethau'n dechrau edrych yn hawdd o ran Ponti hefyd ac roedd hi ar ben cyn hanner amser fwy neu lai. Diolch eto i Dale Stuckey yn creu'r cais ei hun a gyda Ceri Sweeney yn cicio'n gyfforddus drwy'r gêm. Cais gosb funud ola oedd unig gysur y Quins. Roedd Parc Eirias dan i sang ar gyfer gêm fawr rygbi Gogledd Cymru yn erbyn y deilied Llanham Ddyfri. A gobeithio bod neb wedi cyrraedd yn hwyr neu bydden nhw wedi methu cais Sam Jones yn y funud gyntaf. Ond yn ôl dath yr ymwelwyr, cais hyfryd gan y mewnwr Lee Rees ar ôl chwarter awr. Mor gyfrwys a mor gyflym hefyd. 3 chais arall yn yr hanner cyntaf, 19 i 17 i Llanham Ddyfri. A wedyn, wel, oedd pethau braidd yn wallgo. Roedd Afon Bagshaw yn chwarae ganfed gêm i'r tîm a roedd yn dathlu wedi'r egwyl. Bydd Rodri Wall ddim eisiau gweld hyn eto. Mae'r llif yn troi o blaid y gogleddwyr. Diolch i Afon. Roedd Carwyn ap Myrddin wedi croesi hefyd ar gogleddwyr yn rheoli yn enwedig ar ôl i Tom Hughes dorri'n glir a Bagshaw yn gorffen ar Garlam am ei ail a rygbi Gogledd Cymru ar y blaen o 34 i 22 erbyn hyn. Ond roedd y deilied ddim eisiau colli gafel ar y cwpan. Pwyso'r porthmyn yn ormod yn y pen draw ar cefnwr Mike Evans yn croesi. Ac ychwanegodd Jack Maynard y pwyntiau ychwanegol hefyd ac roedd y mewnwr i mewn dan y pist ar ôl y bylchiad hyfryd yma yn y munudau ola. Tipyn haws i ddod dros i'r cais yma ac ar ôl rhannu 10 cais, roedd Llanham Ddyfri nawr 2 bwynt yn glir. Ond, roedd amser am un cais arall. Hugh Worthington yr wythwr yn ei chael yn y funud ola, gorfoledd i'r gogleddwyr ar ôl colli yn yr 8 ola tymor diwetha. Mi oedd 2 o geffyl a blaen yr uwch gyngrair yn cyfarfod yng nghanol y mwd ym Mharc Eugene Cross yn ail ddarbu Gwent o'r Sadwrn, Glynebwy yn croesawu Merthyr. Efo'r amodau'n anodd doedd fawr o antur i'r gêm gwpan. Hynny, mi oedd digon i'r cefnogwyr floeddio amdano wrth aelodau o'r 2 dîm anghytuno fe'i gilydd ar sawl achlysur ac yna berwi drosodd. Penderfynodd Gwyn Morris i ddanfon Jonathan Davies, wythwr y tîm cartra, ac Osian Davies, blaen esgellwr yr ymwelwyr oddi ar y cae efo tila 10 munud ar y cloc. A chyn iddyn nhw gyrraedd y gawod, mi oedd y Davieses wrthi eto. Y 2 dîm ar y brydiau'n ceisio bod yn anturus a rhoi bach o dloniant i'w cefnogwyr. Doedd dim gall amddiffyn ebw wneud i atal Nathan Tyfet cyn brop y gleision a Chymru Llundain rhag groesi am bwyntiau cynta'r prynhawn. Os oedd y hanner cynta'n ddi-fflach o ran y rygbi, mi oedd yr ail cyndrwg os nad yn waith, efo cyfleoedd yn brin. Y gora yn disgyn i ddwylo'r canolwr Terry G. Ac eri'r gic fynd dros yr ystlys, nath ysgwydd anghyfreithlon James Lewis yn sicr, bod G ddim yn sgorio. O'r gic canlynol, fe drosodd Jarvis ei gic cosb cynta o 2 o'r ail hanner, mwyn selio'r fuddugoliaeth i'r ymwelwyr. Gwyr y Heian yn cam yn es i rownd derfynol cynta neu hanes ac yn profi am y 4 tro eleni, mae nhw wedi tîm gorau Blaenau Gwent.